Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти Патшалӑх Канашӗн ҫиччӗмӗш суйлавне хутшӑнакан кандидатсене палӑртрӗ. Ҫак тӗллевпе партин регионти уйрӑмӗн 31-мӗш конференцийӗн иккӗмӗш пайне ирттерчӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисем пурте суйлавӑн пӗр тапхӑрне парӑнтарнӑ ӗнтӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи сасӑлавӗнче чи нумай сасӑ пухса ҫӗнтерекенсем вӗсем. Йышра ҫӗнӗ ҫын чылай. Вӗсем пурте тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан, хӑйсен ӗҫӗнче пуян опыт пухнӑ ӑстасем. Вӗренӳпе медицина учрежденийӗсенче, промышленность предприятийӗсенче ӗҫлекенсем, усламҫӑсем, общество хастарӗсем тата ыттисем те. Партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова палӑртнӑ тӑрӑх, шӑпах вӗсен ӑсталӑхӗпе пуян опычӗ партине Чӑваш Республикин аталанӑвне витӗм кӳме май парӗ. Пирӗн Президентӑн сулавҫӑсен шанӑҫне тӳрре кӑлармалла. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей вӑл халӑх партийӗ, терӗ Алена Аршинова. Ҫавӑнпа та суйлава халӑх программипе хутшӑнасса, ӑна маларах регионта пурӑнакансемпе сӳтсе явасса палӑртрӗ. Ман шутпа, парти паянхи кун питӗ аван ӗҫлесе пырать. Унсӑр пуҫне калас пулать ӗнтӗ, пирӗн президент лартнӑ тӗллевсем, президент лартнӑ пирӗн пире задачӑсем час-часах пирӗн республикӑра паянхи плансене кӗртнӗ тӗллевсене эпир депутатсемпе, общественнӑй организаципе сӳтсе явса вӗсемпе пӗрле ӗҫлесе пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ҫак ӗҫре те эпир куратпӑр ӗнтӗ, ҫак партинче тӑракан ҫынсем самаях хастаррӑн хутшӑнса ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ку ӗнтӗ ҫӗнӗ предприятисем тӑваҫҫӗ, ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тӑваҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех Чӑваш Республикине регионта пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатма май парать. Ку вара кирек епле партин та тӗп тӗллевӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев.